Hnoi buatc mbuo zuqc muoz-doic oc. Yie nyei gu'kuotv nqaang wuov maaih yietc norm biauv wuov naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv, duqv lauh deix maiv buatc nqaanh biauv oc. Ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau gauh, yie buatc norm biauv, yie mbuo nongc nqaanh gomv daaih, yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc oc. Ih hnoi ndau zungv naaic yuoqv. Naaiv mbuo mienh muoz, norm biauv naaiv ninh mbuo zungv maiv biauv oc, mv deix se ga'baeqc miuc nyei biauv. Ninh mbuo ih hnoi liuz baac siec ninh mbuo mingh wuov doqc sou. Ninh mbuo mingh doqc sou nzengc aqv. Naaiv maaih norm ganh biauv naaiv oc. Kaaix naaiv. O, duqv lauh haic mv buatc wuov ganh biauv loh. Mv buatc wuov mienh gomv ganh biauv. Hitv taux naaiv cingx daaih buatc norm. Mv ndau nqa'hlen biauv hlen biauv ndiev nor ninh mbuo zuangx camv nyungc ga'naaiv nyei oc. Zuangx zengv wuov jiex biouv, deix jiex biouv naaiv nzueic haic nyei. Kaaix naaiv. Liuz aqv, ndau ga'ndiev mbuo buatc ninh mbuo zuangx zengv zaax nqaanh nor haic naaiv, weic zengv latc nongc hlauv weih daaih orqc. Ndau naaiv ih hnoi naaiv yie, naaic yie ziux zoqc hnangv. Yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, ndau jauv-hlen ninh maaih diuh ndie nor. Zinh ndaangc yie buatc mienh muoz, maaih camv mienh muoz ninh mbuo gorngv dongh diuh ndie naaiv orqc. Diuh naaiv oc mienh muoz-doic. Diuh naaiv se maaih camv mienh muoz yie buatc ninh mbuo gorngv haic nyei. Mv baac yie mv gaengh gorngv jiex dongh diuh, yie mv gaengh gorngv jiex diuh ndie. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv oc. Mangc gaax se ndau wuov liemh nzoih gorngv daaih doix mv doix orqc. Mv diuh naaiv wuov janx-zei ninh heuc zoux dongh wuov diuh gorqv mực. Ganh janx-zei ninh heuc wuov diuh gorqv mực fai se mbuo mienh waac beiv duqv se mbuo fu nor heuc. Naaiv qaqv yie zungv nanv liuz, yie ndau wuov nanv kaaix ninh zieqv mv zieqv. Naaiv mbuo gorngv gorqv mực se hnangv mbuo porv cuotv mbuo nyei Iu-Mienh waac daaih nor se ninh ndau wuov, se ninh yietc diuh heuc zoux mie matc orqc. Mực se matc, mbuo hnoi deix mbuo nanv daaih, mbuo nyei buoz zieqv zieqv nyei. Mbuo nanv liuz se daaih ninh nyiemc mbuo nyei buoz, nyiemc mbuo nyei buoz zieqv zieqv nyei. Naaiv, ninh yaac mv zeiz maeng orqc. Ninh hnangv baeqc nyungc nor se mbuo hnoi deix namv se ninh maeng, dongh diuh naaiv se ninh se mbuo namv ninh zieqv nyei. Mbuo muoz-doic mbuo mangc dongh diuh naaiv se ndau wuov ninh nyei normh se sopv nyei, caux zengv ninh nyei dongh diuh guaengv naaiv oc. Dongh diuh guaengv naaiv ninh yaac sopv nyei. Normh ninh sopv ninh ndaauv nyei, liuz aqv ninh cuotv biangh daaih baeqc nyei. Ndau naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc. Dongh diuh naaiv orqc hnangv naaiv, ninh biangh hnangv nor deix oc. O, ninh nyei biangh hnangv nor deix naaiv, biangh baeqc nyei, normh ndaauv nyei orqc. Liuz aqv, normh ndiev normh minc deix faanh mbuo hluo, caux zengv ninh naaiv diuh guaengv yaac sopv nyei. Diuh guaengv ninh maaih deix bi nor oc. Maaih deix bi nor. Naaiv mbuo mangc ninh zieqv zieqv nyei orqc. Dongh diuh se ninh se yietc diuh ndie oc mienh muoz-doic. Naaiv, ninh yietc diuh ndie, hnangv gorngv tengx duqv meih mbuo zorc duqv baengc maiv duqv nor se ndau wuov mbuo yietc heuc duqv se yietc dauh mienh muoz mbuo yaac maaih yietc nyungc nziaamv ninh ca'lengc nzunc baav dongh mv dauh ninh puix duqv horpc lorh haaix, wuov dauh ninh aengx puix maiv horpc lorh haaix ninh zungv maaih nyei orqc. Daaih naaiv ninh maaih yietc bom naaiv. Nor se hnangv dongh diuh mbuo heuc zoux gorqv mực fai se gorqv nyorqv nor. Naaiv dongh diuh naaiv lorqc. Da'yie zorqv an cingv ndau bun mbuo mangc zien deix. Mbuo mienh muoz lomh nzoih zuov dangh. Naaiv oc. Oc, dongh diuh aqv. Dongh diuh aqv. Diuh se ndau wuov ninh se maaih ndau wuov la'sic camv nyungc ndau wuov zoux ndie, maaih la'sic camv nyungc ndau wuov jaax zinh. daaih tengx mbuo zorc duqv mbuo nyei baengc orqc. Liuz aqv, mv baac yiem naaiv dauh video yie oix gorngv taux bun meih mbuo naaiv, mv diuh se mbuo oix zuqc faix fim oc. Mbuo faix fim hnangv ndau wuov, gorngv taux mbuo mienh muoz maaih gu'nguaaz yiem sin oc. Da'yietv mbuo mienh muoz maaih gu'nguaaz yiem sin mbuo maiv nongc dongh diuh weic zuqc se diuh ninh ndau wuov haih wuov zoux bun meih mbuo waaic gu'nguaaz oc, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov da'nyeic nyei hnangv ndau wuov gorngv taux mbuo mienh muoz doic haaix dauh mbuo nyei ga'sie mbuo haiz gorm, caux zengv mbuo ndau wuov mbuo nyei domh gangh, mbuo nyei domh gangh ninh mun lauh aqv, mun ndaauv aqv, aengx caux zengv ndau wuov mbuo mingh jaiv buoz ninh maac nyei ninh kungx benx wuom hnangv nor, mbuo maiv nongc dongh diuh. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov nongc jienv jiex se hnangv ndau wuov mbuo fu'jueiv lunx yiem 1 hnyangx nziec daaih nor se mbuo se maiv duqv dorn diuh daaih hopv. Mbuo kungx dorn diuh daaih ndau wuov mbuo daaih nyinh nyinh daaih hnangv ndau wuov zoux zorc baengc nor se mbuo nyinh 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 daaih, mbuo dorh daaih suatv aqv fai se mbuo dorh daaih beu hnangv, mbuo maiv duqv dorn diuh daaih hopv. Naaic se gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo zuqc liemh nzoih mbuo faix fim oc. Naaiv dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv hitv daaux nziex daaih nyei, ndau wuov yie gorngv taux bun meih mbuo dongh diuh se ninh se nongc zoux haaix nyungc ndie, zorc haaix nyungc baengc orqc. Hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo da'yietv mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei, mbuo butv haa daaih mbuo nyei gang mun. Butv haa daaih mbuo nyei gang ninh mun wuov se mbuo dorn diuh daaih, mbuo nongc, mbuo zoux nqaai daaih yietc duqv oc. Zoux nqaai daaih duqv mbuo nongc nyiemz zungv duqv. Camv-buonc mienh muoz-doic ninh mbuo wuov zoux, ninh mbuo zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih nor se meih mbuo nongc 20 nqaam dongh diuh. Dongh diuh naaiv mbuo gorngv zunv, yie maiv gaengh hiuv duqv ninh nyei mbuox Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc orqc. Yietc zungv haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyei nor se meih mbuo aengx fiev deix nzaangc an zingh ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv deix. Hitv nor mbuo yietc zungv mbuo gorngv dongh diuh se heuc zoux miev matc orqc. Gan zengv wuov porv wuov ganh zeiv-zei ninh wuov sou cuotv daaih nor se wuov mbuo heuc zoux miev matc aqv. Haaix dauh butv haa gang mun nor se mbuo nongc 20 nqaam dongh diuh miev matc naaiv. Caux zengv dongh wuov diuh heuc zoux wuov diuh cam thảo đất oc, cam thảo đất. 16 nqaam dongh diuh naaic yie zungv lorz mv buatc wuov porv orqc. Maaih deix heuc zoux gamh-cuv, gamh-cuv ninh zungv maaih camv nyungc nyei. Liuz aengx caux zengv ndau wuov 20 nqaam wuov diuh heuc zoux bồ công anh. Wuov diuh heuc zoux bồ công anh wuov. Naaiv yietc zungv mbuo dorh deix deix buo nyungc daaih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi mbuo nongc yietc nzunc. Mbuo gunv hopv yuonh, yiem 3 hnoi taux 5 hnoi se fungc gorngv ninh zungv ndau wuov haih fiu nyei. Dongh diuh naaiv. Liuz aengx da'nyeic daaih haaix dauh mienh gorngv ndau wuov mbuo buoz-zorng a'kangv cuotv nziaamv oc. Mbuo nyei buoz-zorng a'kangv cuotv nziaamv se meih mbuo zorqv 20 nqaam dongh diuh daaih, aengx caux zengv dongh naaic 16 nqaam a'ciangv yie gorngv dongh wuov diuh cam thảo đất wuov, caux mbuo yietc zungv dorh daaih buov daaih hopv. Yietc zungv daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo guei nongc yietc nzunc hnangv oc. Naaic se ndau wuov doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zorng a'kangv cuotv nziaamv wuov. Liuz aengx caux zengv ndau wuov deic-faam nyei mienh muoz haaix dauh mbuo nyei nziaamv maiv gaux, caux zengv ndau wuov mbuo haiz nzuih baengx, haiz nzuih maiv kuv, mbuo haiz nyanc haaix nyungc zungv nyanc maiv kuv oc. Mbuo nyei sin tiv ninh haiz ga'ganh zungv haiz maiv henv. Mbuo nziaamv maiv gaux nor meih mbuo dorh diuh daaih, caux zengv wuov diuh manh jouh. Wuov diuh heuc zoux manh jouh, dongh hnangv yie zungv maaih norm video yie ziux nyei wuov. Mv deix se meih mbuo yietc nyungc meih mbuo nongc 100 gram, 100 gram, i nyungc dongh deix naaiv se mbuo zorpc zengv, aengx caux zengv nduov 50 gram sung. Sung se meih mbuo zoux nqaai daaih oc, meih mbuo wuov gatv yietc kuaaiv kuaaiv nyei daaih zoux nqaai daaih se zorpc zengv. Zorpc zengv meih mbuo aengx dorh daaih buov, dorh daaih buov daaih se wuov hopv. Yietc hnoi meih mbuo ndau wuov hopv i nzunc. Yietc hnoi hopv i nzunc, meih mbuo gunv nongc camv hnoi deix nor se ninh se tengx duqv meih mbuo ndau wuov nyanc hnaangx kuv, caux duqv meih mbuo nyei nzuih kuv daaih oc, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se gan zengv mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv dongh diuh ninh, mv diuh mbuo heuc zoux gorqv-mekc mv diuh. Se aengx tengx duqv ndau wuov mbuo nyei, ninh gorngv maaih mienh muoz mv gaengh taux hnyangx guonv ninh mbuo nyei mba'bi fai ninh mbuo siam kuv aengx baeqc nor, mbuo dorh mv diuh daaih zoux ngau benx gau daaih. Maaih norm baav dorngx mienh muoz nyei dorngx maaih camv nor, meih mbuo ngau benx gau daaih se meih mbuo dorh daaih hopv yietc nzunc meih mbuo zorqv yietc zanv haic, yietc zanv nyungc aqv, dorh daaih peux zengv zorpc zengv nyei diuv, meih mbuo dorh daaih hopv, ninh youc yaauc, ninh youc la'sic yaauc dongh diuh naaiv. Liuz aengx maaih yietc diuh nongc zienv, yie gorngv fungc gorngv maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv nongc duqv zuqc se hnangv gorngv ndau wuov mbuo nyei hlaan ninh zorpc zuqc wuov hmei oc. Mbuo hmei ninh maaih, wuov hlaan ninh maaih hmei wuov. Oc, meih mbuo dorh diuh gorqv-mekc naaiv 50 gam, aengx zorpc zengv dongh wuov norm đương quy, yie gorngv dongh norm đương quy wuov ga'miuh ninh mbuo zuangx la'sic camv wuov, dongh hnangv yie maaih video yie ziux wuov. Dongh naaic norm đương quy naaic 15 gam. Oc, meih mbuo mv deix i nyungc, meih mbuo dorh daaih zorpc zengv, zorpc zengv meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Oc, meih mbuo daaih buov daaih hopv. Meih mbuo gunv nongc lauh deix aengx nongc hlaax baav nyiec nor, naaic se tengx duqv meih mbuo. Naaic se ndau wuov haaix dauh nyei hlaan ninh maaih hmei oc. Diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv nor, mienh gorngv mbuo nyei sin zaangc butv pokc lorh hlaaix, sin sietv ninh youc siqv siqv nyei nor, meih mbuo dorh diuh daaih. Aengx caux zengv mbuo gorngv mbuo nyei guaa, mbuo nyei guaa wuov dongh ninh nyei normh. Oc, aengx caux zengv mbuo heuc zoux wuov gu'muo miev oc. Oc, gu'muo miev, liuz yietc zungv mbuo dorh daaih nyinz, dorh daaih nyinz muonc daaih mbuo aengx zorpc diqv dien wuov wuom nor, dorh daaih se zorpc daaih mbuo biaux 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 daaih se dorh daaih hopv. Oc, aengx caux zengv ndau wuov aengx ninh nyei zaa se meih mbuo dorh daaih biou zengv ninh wuov norm dorngx siqv, wuov norm dorngx ninh butv pokc siqv wuov norm dorngx wuov, se meih mbuo gunv zoux camv nzunc nor se ninh longx aqv. Diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv gorngv taux wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nyei meih mbuo nyei nqorngv gorm oc, mbuo nyei mienh gorngv mbuo nyei hnyouv gorm aqv, mv zeiz se daaih daan nqorngv ga'ganh aqv. Mbuo nyei hnyouv la'sic gorm nor meih mbuo dorh diuh daaih. Oc, meih mbuo dorh diuh daaih se meih mbuo dorh daaih duqv buov daaih hopv, dorh daaih buov daaih hopv ninh guei la'sic yaauc. Cuotv liuz nor se ninh se beiv duqv se zuqc aengx zoux duqv haaix nyungc ndie. Nor yie aengx oix mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic meih mbuo aengx caan jaa deix fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv. Weic zuqc dongh diuh naaiv yie zungv buatc wuov camv mienh muoz ninh mbuo gorngv daaih oc, gorngv daaih zungv maaih deix nzunc baav yiem meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo nongc tengx meih mbuo zorc nyungc baengc. Yiem yie naaiv nor yie mbuo aengx hnangv nor deix wuov nongc. Wuov Janx-Zei ninh sou, Janx-Morc sou ninh maaih camv ninh gorngv nyei mbuo mv zaah mangc mbuo mv lorz mbuo mv hiuv duqv. Daaih mbuo zaah mbuo jienh deix lorz mangc nor mbuo yaac hiuv duqv se mv buoqv naaiv ninh zoux haaix nyungc ndie oc. Gorngv taux mienh muoz-doic a'cangv yie gorngv daaih wuov buoqv ninh, wuov buoqv gauh gong, jaax-zinh ninh tengx mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc wuov, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nongc jiex dongh diuh mbuo heuc zoux mienh maanc oc. Mienh maanc naaic se yie ganh gorngv daaih yie ganh porv cuotv wuov gan zengv wuov Janx-Zei wuov ninh nyei mbuox gorngv daaih oc. Mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv zien ninh nyei mbuox nor meih mbuo, yie oix meih mbuo gorngv daaih bun yie hiuv duqv camv deix. Aengx caux zengv ndau wuov mienh gox mienh fai se mv daan mienh gox mienh mbuo heuc duqv se yietc zungv orqc mbuo Iu-Mienh, mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv se ninh nongc zoux haaix nyungc. A'cangv yie gorngv wuov deix wuov se ninh doix mv doix fai se ninh aengx camv deix fai zoqc deix nor meih mbuo yietc zungv liemh nzoih mbuo buang gitv fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc yie norm video. Gorngv taux meih mbuo buatc yie zoux daaih maaih jaax-zinh nyei, meih mbuo buatc yie zoux norm video daaih maaih jaax-zinh nyei nor, yie zungv aengx oix tov meih mbuo ndau wuov zanc nor sung nor buoz-ndoqv nyei bie, yie cingx daaih hiuv duqv se oc, yie zoux mv deix video naaic zungv maaih jaax-zinh nongc duqv zuqc nyei, tengx duqv camv mienh muoz nyei. Nor yie aengx maaih hnyouv camv deix hoz daaih yie aengx ziux duqv, yie aengx oix mingh ziux camv nyungc ndie deix daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv dorh daaih liemh nzoih mangc orqc. Yie mv zeiz oix meih mbuo ndau wuov mangc se meih mbuo zuqc gan yie nongc, mv zeiz. Meih mbuo mangc liuz meih mbuo aengx hiuv duqv camv deix daaih, hoz daaih gorngv taux za'gengh kuv mbuo mingh zorc haaix lauh zungv zorc mv longx aqv. Dongh deix baengc naaiv mbuo zorc haaix lauh zungv zorc mv longx, nyanc ndie nyanc mv longx. Nor meih mbuo aengx gan duqv yie gorngv daaih naaiv. Gan duqv yie gorngv daaih naaiv, meih mbuo seix gaax nzunc baav mienh muoz puix duqv horpc wuov dauh nor nongc liuz, yie nzunc nor guei horpc nyei, gorngv taux puix mv horpc nor se mbuo dongh deix nor mbuo maiv gorngv. Hnangv deix hnangv, laengz zingh mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc yie norm video. Yie ziux taux ndau naaiv se yie huon cungx yie nqaapv dien, ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic caux yie mangc liemh nzoih mbuo yietc zungv mbuo yietc duqv hiuv duqv se dongh mv diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv haaix nyungc ndie oc. Zungv maaih camv mienh muoz ninh mbuo gorngv mi'aqv. Mv baac ih hnoi naaiv yie aengx ganh yie taux ndau yie gorngv ziex daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Laengz zingh haaix dauh buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv hnangv nor like bie aengx caux zengv ndau wuov share norm video bun camv mienh muoz deix mangc, aengx caux zengv dongh norm dorngx ninh maaih norm dorngx heuc zoux subscribe nor nzangc siqv wuov zatv zengv norm nzangc siqv bie oc. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video kuh mangc nor mbuo yietc zungv se aengx duqv mangc. Laengz zingh camv. Bye.